قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري، فدعائي وابتهالي شاهد لي بافتقاري. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Хастам бу АллахӀан, Ӏаламаш кхоьллина, кхобуш, кхиош волчу. Оцу АллахӀ Делера салам-маршалла хуьлийла Делан элчанна Мухьаммад пайхамарна. Оцу АллахӀ Делера салам-маршалла хуьлийла цуьнан цӀийнан охӀланна, цуьнан асхьабашна а, царна тӀаьхьа мел баьзначарна а. Маршалла ду шуьга, хьоме махкахой. Делан пурбанца, Делан къинхетамца вай юха а вовшахкхийти Делан элчанна, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, дахар дуьйцуш йолчу передачехь. Вай передачехь даим санна хьаша ву Гуьмсера коьртачу маьждиган имам Хариханов Асвад. Асвад, хьо марша вогӀийла юха а хӀокху передаче. Вай жима хаттар далле яханчу передачехь иштта дийцинарг карладоккхур дара жима. Вай жима дийцира Къайс кӀант АӀша Макки чу варх а, тӀаккха Абу ЖехӀилна эмкал йоьхкина волчу къонахчух а, Делан элчанна, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, андалла летта волу Руканатах а, сурат Кавсар доссар а, эрмалой бахкар а Делан элча волчу, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта къурайшийн элаша Делан элча хьийзавар, хьо ца ваийтуш оха, тхуна Дала малик даийтинехьара, оха и къобалдийр ма дара аьлла, юха Дала цу хьокъехь аят доссар, иштта эс тӀехь сецира-кх вайшиъ хӀинца. ХӀара Ибн ХӀишам сират юьйцуш хьавогӀуш вайшинца тӀекхаьчна йолу тема, Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Байтал-Мукъаддасе вигар, и стигала ваккхар, цуьнах лаций дийцахьа, Асвад, дош ду-кх хьоьга. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Вайшимма передача йинчул тӀаьхьа юха вай вовшахкхетале, иштта цхьацца дуьне чохь хилла машалла. Цундела цу хьокъехь вайшимма дӀахьош йолу передача цхьацца махкашкахь нах юха карлайохуш, Делан элчан дахар юха довзийта гӀерташ шайна юкъе хан еана дела, цхьаммо пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, лер юкъадаьккхича, цунах лаьцна цхьа кино тайпа хӀума яьккхича, эццахь кха белхаш бан арабовлуш иштта болх бара, делахь вай Делан къинхетам хилла, цхьа шо хьалха дуьйна пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дахар дуьйцуш хьавогӀуш ву. ТӀаккха иза Делан къинхетам бу. Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунах лаьцна дийцар вай декхар ду, вайна тӀехь ду, вай пайхамар вовзар, хӀунда аьлча и вовзарца бен цуьнан дин вайна девзар доцу дела. Ткъа пайхамарх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и веачхьана дуьйна кхардахь а кхаьрдина, Къуръан чохь Дала мекарлонаш йийр ю, кӀелонаш йийр ю цара даиманна а аьлла. ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون, аьлла Къуръан чохь Дала. Хьол хьалха дӀабахана болчу элчанех а кхаьрдина хьуна. Церах кхаьрдина хилла болчу нахе уьш кхаьрдар бекхам дӀа а кхаьчна хьуна аьлла. Оцу нахана шайн бекхам хир бу, Дела царна кӀело кечйина Ӏаш ву, Дала уьш ша дуьне чохь, шена дуьхьал баьхкинчу дийнахь, шен пайхамарна тӀекхийдина аьлла, уьш царна магуьйтур дац, Дала уьш лоьцур бу, къелоьцур бу. Дала бекхам. Ткъа вайна тӀехь дерг хӀун ду аьлча, дукха пайхамар вийцар. Кехат тӀехь къоламца яздечо къоламца вийцар, мотт говзаллачо маттаца вийцар, телевидени йолчо телевизорчухула вийцар, Ӏелим наха шайн Ӏилманца вийцар, илланчаш бехь шайн иллешца вийцар, назманчаш бехь назманца вийцар. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вийцар тӀехь ду, хӀунда аьлча тӀекхуьуш долчу Ӏуран вовза веза иза. Тахана дуьне чохь телевизоре хьоьжуш Ӏаш вара со, цӀахь воцучу хенахь, вахана волчохь. Дуккха митингаш яра. Ткъа иза митинге бевллачу нахана мила ву, мила бахьана долуш элчанна иштта гӀо деш арадевлла ду тхо аьлча, цуьнан цӀе хӀун хилла аьлла хаьттича, цхьанне цуьнан цӀе ца хууш дукха бара. Шаьш хӀунда арадевлла ца хууш. Цундела тахана цхьана хӀуманна юьхьан бохуш хила дезаш дац вай вешан пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ларвар, цуьнан гӀо дар. Тахана ваьш хӀун леладо хууш, и вовзар, цуьнан цӀе хаар, цуьнан берийн цӀераш хаар, цуьнан дахар хаар, цуьнан доьзалийн цӀераш хаар, хӀусамнанойн цӀераш хаар, цуьнан бух мел цӀена бу, мел цӀена бу. Вай назмангахь ма-аллара мовлид тӀехь: أكرم به نسبا طابت عناصره أصلا وفرعا وقد سادت به البشر. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма тамашийна сийлахь хилла-кх и тайпанехьара, цӀена тайпа долуш, цӀена хӀу долуш хилла-кх иза, ма тамашийна болх бу иза. طابت عناصره, орамаш цӀена болуш тайпа ду иза. أصلا وفرعا, дайшкахьарий, тӀаьхьенашкахьарий цӀена ву. Цхьа а цхьа цуьнан дайшха охьабеана болу орам цхьаллиг цхьаъ юкъахьа мах базий, да-нана вовшахкхетта долуш бен бац, мах биний бен. Иштта орамаш чӀогӀа цӀена долуш. Зинаца цхьа а агӀо хилла йоцуша оццул цӀена, хӀунда аьлча Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, халкъана тӀевоуьйтуш муьлхха пайхамар и хилчи, оцу халкъана дегаза хин долу хӀума цуьнца хила йиш йолуш дац. Оцу халкъа дешна доцуш, оцу халкъана цунна Ӏоттабаккхам бан, цуьнан гуш лаьтташ и сийсазван, цуьнан ала хӀума хила йиш йолуш агӀонаш бац цуьнан. Усулаш ду цигахь севцаш лаьтташ. Цамгарца, дегаза цамгар хила йиш яц цуьнан. Йовла цамгар хила йиш яц цуьнан. Бух цӀена хила безаш ву иза. Зинаца вовшахкхетта да, цхьа а оцу дай бакъашкахула да-нана вовшахкхетта хила йиш йолуш дац цуьнан. Оццул цӀена ву иза, цундела вайн вешан берашна цхьаболу хӀун турпалхой кхин берш буьйцучулла, церан цӀераш юха-юха йогӀучулла хаза турпалхой турпал волуш, элий элий волуш, дуьненан а, эхартан а элий волуш. Массо а халкъал Дала сийлахь а вина, хӀокху дин да а хилла, и дин цо деанарг бен да а долуш, цо деанчу тӀадамал хьаьркал совнах тӀехьаьрка туха йиш йоцуш, цхьа тӀадам сов баккха йиш йоцуш, цо бакъ веллачу меттехь бен веана шарӀ да ву иза, цундела вайна вовзар тӀехь ду. Вайшинна къамел хьадогӀуша, Делан элчанах лаьцна дуьйцуш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «Зикрул Исраи вал МиӀраж» бохуш метте кхаьчча хойш. Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Маккара цхьана буса Байтул-Макъдисе, Иерусалим ю оха цунах, вай Масджидул Акъса долу, маьждиг долу меттиг ю иза, циге вигна, цигахь пайхамаршций, Ӏалайхимуссалату вассалам, цаьрца вовшах а кхетта, ламаз а дина, цул тӀаьхьа Буракъ олуш долу хьайба а далийна, МиӀраж олу кхидӀа стигала ваьккхина, Дала шена дуьхьал вигна иза. Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу Масджидул Акъса дӀавигна, бусалба дин Маккахь къурайшна юкъахь даьржинчул тӀаьхьа, тайпанаш юкъахь даьржинчул тӀаьхьа, оцу юкъахь вигна ву иза. Амма Мадинате хӀижрат а дале, оцу Макки чохь дукха чӀогӀа гӀарадаьлла, Ӏарбой тайпанашна цхьацца берш иман дуьллуш, хӀора тайпана юкъе дин дӀакхаьчна даьлла хилла, и стигала воккхучу буса оцу юкъахь. Цунах лаьцна дукха пайхамар асхьабаша дийцина оцу Исраъ-МиӀражах лаьцна. Ӏабдуллахь ибн МасӀуда дийцина хьадисаш дукха ду. Абу СаӀид ал-Худрис дийцина, Ӏайшатас дийцина, МуӀавият, Абу Суфьян кӀант, Дела реза хуьлийла царна массарна, пайхамар вахьйе язъеш хилла иза, бусалбанийн халифат хилла стаг ву и МуӀавият. Хьасан ибн Абил Хьасанас дийцина, иштта Къатадас, табиӀинашкахула хьа, пайхамар асхьабаша вайна йоккхачу зӀенаца дуьйцуша хабар хьадеана. Амма хӀораммо шена-шена хеза-хезнарг, шега-шена дагахь лаьттинарг дуьйцуша хьадеана цара. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, стигала ваккхар и Байтул-Макъдисе дӀавигар къаьстина. Цуьнгахь бусалба нахана зер ду. ХӀунда аьлча цӀена верг, дог цӀена дерг, шен динца, шен саца цӀена волчо Дела цхьаъ вар тӀелоцуш ду. И шен сица цӀена верг, шен фитрат тӀехь верг, Дала ша кхуллучу хенахь кхоьллинчу кхоллам тӀехь верг, иза хьакъастор. Делан паччахьаллий, Делан нуьцкъаллий балхах болх гучубалар хьекъал долчу нахана шегахь тергам болуш болх бу и. Дела цхьаъ вечун, пайхамар бакъвечун, Делан балхаха бакъала цхьана а минотан шен конча гӀур воцуш, билгалонна тӀехь волчу стаганна хаза нехан санна нийсо ю иза. Къинхетам бу иза, шен динан балха тӀехь сацам бу иза. ХӀокху агӀор, вукху агӀор лестар воцуш, шен конча ваьлла, дог кхерстар доцуш, ойланаш кхестар йоцуш, аса лелорг нийса ду те бохур доцуш волчу стаганна, ийманна, Делан балха тӀехь, билгалонна тӀехь волчу стаганна сацам болу цуьнгахь, дӀасагӀертар вац иза. И Исраъ-МиӀраж Делан элчанна гина йолу билгалонаш цунна хиъча. Дала шена луучу кепара ваьккхина и стигала. Муха ваьккхина те иза? Маца километр сахьтехь водара те иза бохуша, цуьнан ойланаш яра иза вайна тӀехь дац, я вай йичи вайна хаийтур дац. Делан болх боккха бу, Делан ницкъ шорта бу. Шена луучу кепара хьалаваьккхина цо иза. Муха, муьлхачу кепара, и вайна хуур дац. ХӀунда ваьккхина? Шена лууш йолу билгало цунна гайта. Цунна гинарг шен болх, шен доккха хила долу паччахьалла, ша шена луург деш болу шен ницкъ оцу пайхамарна шен шина бӀаьрга дӀагайта хьалаваьккхина. СубхьаналлахӀ. Ӏабдулла ибн МасӀудас боху, Делан элчанна буракъ ялийра боху. Буракъ аьлла оцу Ӏабдулла ибн МасӀуда. Пайхамар шена тӀехь дӀасахьа лелийна хьайба ду иза аьлла. БӀаьрг бӀаьрго лоцуш йолчу метте ког буьллуш, шен берг юьллуш, оццул чехка хьайба ду иза. Оцу тӀехь дӀавигира аса буракъ тӀехь, элира. Делан билгалонаш гира цунна, стигалане, лаьттане юкъахь йолу. Оцу Байтул-Макъдисе дӀавигира иза, оццул чехка оцу цхьамбус. Оцу Байтул-Макъдисехь Дала цунна ИбрахӀим-пайхамар, Муса-пайхамар, Ӏийса-пайхамар, кхиболчу пайхамарийн тобанца гайтира. Гулбелла бара уьш цуьнца ламаз дан. ТӀаккха кхо пхьегӀа хьаеара. Цхьана чохь шура яра, вукхун чохь малар дара, вукхун чохь хи дара. Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «فسمعت قائلا يقول حين عرضت علي». И пхьегӀа, кхо пхьегӀа суна гайтинчу хенахь, суна тӀееанчу хенахь, соьга кховдийначу хенахь, аз хезира шена. Нагахь санна хи хьаэцахь, хи чу вахана ву иза, вайна стаг ву иза, цуьнан уммат. Нагахь санна цо малар эцахь, тилла стаг ву иза, уммат тилла ду цуьнан. Нагахь санна цо оцу кхаа пхьегӀехь шура чохь хьаэцахь, нисвина ву иза, уммат нисделла ду цуьнан. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «فأخذت إناء اللبن», боху, шура чохь хьаийцира ша, цу чуьра мала а мелира ша. Жабраил-малик, Ӏалайхиссалам, элира тӀаккха: «Дала нисве хьо, хьан уммат нисде Дала, я Мухьаммад». Иштта Хьасан боху, Хьасана дуьйцу пайхамар асхьабо. Шена хезнарг, шена хууш дерг. Делан элчано элира аьлла. Иштта вижина Ӏаш волчу хенахь ша, дӀатевжина Ӏаш ша оцу КаӀбин уллехь, Жабраил-малик деара шена тӀе, ког Ӏоьттира шех. Ваха хиъна, цхьа хӀума ца дайра шена. Деана хиллера шена тӀе. Юха дӀа а тевжира ша, шозлагӀа ког Ӏоьттира шех. ХӀумма а ца дайра шена. ТӀаккха дӀатевжаш волуш волу кхузлагӀа ког Ӏоьттина самаваьлла ша охьахиира, охьа ма хиънехь шен пхьарс схьа а лаьцна, дӀаозийра ша, ша цуьнца дӀавахара. Маьждиган неӀарехула ара а ваьлла, со лаьтташ волуш кӀай хьайба дара. БӀарзане, вирне юккъехь хир долуш. Вирал лекхо, бӀарзал лохо. Цуьнан шина варе тӀехь тӀемаш дара. Оцу шен шина кога и тӀемаш тухуш лаьтташ дара иза. Жабраил-малика оцу тӀе хаийра ша, бӀаьрго лоцуш вай ма-аллара, цо Хьасана иштта дийцина иза, бӀаьрго лоцуш йолчу метте ког буьллуш оццул чехка дара иза, иштта дӀадахара тхо аьлла. ТӀаккха пайхамар боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхечу хьадисехь, Ибн Хишамас дуьйцу вайн. Оцу хьайбан улло ша ваханчу хенахь тӀехаа, аьрха делира и боху, дӀаиккхира иза, и буракъ. Жабраил-малик цуьнан кхес тӀе куьг диллича сецира иза. Эхь ца хета хьуна, айхьа лелочух? Делаца чӀагӀо ма йо ша. Дела цхьаъ а лай хиъна ма вац хьуна, тӀе Мухьаммадал Далла гергахь сийлахь а волуш, хьолахь хьалха, аьлча, эхь хетта, хьацар хьаьдира оцу хьайбан тӀера. ТӀаккха пайхамар тӀе а хиъна ша доцчу сецира иза. Ӏелам наха цуьнан кхечу сираташкахь боху Ибн Касирс, кхечара, и тохадалар бахьана хӀун дара аьлча, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бахказа дуккха а хан яьлла, фатра зама боху цо. Оцу юккъехь дуккха хан хиллера цунна тӀе пайхамар хаза, цундела шена тӀе хааза дуккха хан йолуш, цхьа а ша дӀасавига воцуш хан яьлла дела хиллера иза. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта дӀавахара, цуьнца Жабраил-малик дахара, Ӏалайхиссалам. Байтул-Макъдисе дӀакхечира уьш. Оцу чохь ИбрахӀим, Муса, Ӏийса, кхиболу пайхамарш вай ма-аллара карийра цунна. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цаьрца ламаз дира. Иштта кхечу хьадисехь шиъ пхьегӀа еана догу, кхоъ аьлла, малар а, шура а йолуш. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, эццахь шура йолу мел дӀа а мелла, «هديت للفطرة», бусалба дин нисве хьо элира, хьан уммат нисде аьлла. ТӀаккха элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, юха Ӏуьйранна цӀа веана Макка. Иза МиӀражах лаьцна юха дуьйцур ду вай, и хьалаваккхарх лаьцна. ХӀора цу Хьасанас дийцинарг къамел чекхдоккхуш, Делан элча Макка хьавеача, Ӏуьйренга велира тӀаккха. Ӏуьйранна къурайшашна тӀе вахара иза. Цо тӀаккха шена сийсара хилларг дийцира, ша Байтул-Макъдисе а вахана, пайхамаршца, Ӏалайхимуссалам, гулвелла, цаьрца имамалла а деш, царна ламаз дира ша. Наха элира: «Байтул-Макъдисе вахар билггал болх ма бу. Хьо муха воьду цхьана буса Байтул-Макъдисе пхьуьйра ламаз динчул тӀаьхьа са хилла?» Къепил, эмкалий, тоьлла къепил а эцна, нах арабевлча, баттахь дӀалоллуш юьгуш ю иза цига, лаьллина юьгуш йолу къепил, сой дегарна болхахь, кхечу гӀуллакхана болхахь, дӀайоьлхучу хенахь, цӀа йогӀучу хенахь баттахь яло иза, ши бутт хан еза, мел тоьлла дой тӀе хиъ, мел чӀогӀачу эмкалий къепил тӀе хиъ, хьо цига воьдуш хилча, хьо муха воьду цхьана буса цига вахана, ахь дуьйцург доьхна хӀума ма ду, ахь дуьйцург дона, шекко вала оьшуш хӀума дац, билггал хӀума ду, цига воьдуш ши бутт хан еза. Къобал ца дина. Къобал ца дина. Дукха нах бусалба динчу баьхкинарш эццахь, муртад бусалба динчуьра арабевлира. ТӀаккха нах Абу-Бакр Сиддикъ волчу вахара, хӀунда аьлча цунна уллера и волу дела, хьажа хьайн накъост галваьлла хьан. Абу Бакре элира: «Хьайн накъосто лелорг хаьий хьуна?» аьлла. «ХӀун дина цо?» аьлча, хӀокху буьйсанна сийсара Байтул-Макъдисе а вахана, цигахь ламаз а дина, Макка юха веана ша бохуш, дов деш ву иза. Абу Бакр Сиддикъа элира: «Шуна шайн харцонаш кхолла марзделла дуьйцуш хир дара, аш шимма соьга аьлла хир дац», аьлла. Делан везачу Ӏалама аьлла шайга элира. Маьждиг чохь и нахе дуьйцуш Ӏаш ву Абу Бакр элира: «والله لئن كان قاله لقد صدق». Нагахь санна и пайхамар аьлла делахь, ша дуй бу-кх хьуна, бакълуьйш ву-кх хьуна иза. «فما يعجبكم من ذلك», шу тено, мича хӀумано цецдехна? Стен тамаш бу аша? «فوالله إنه ليخبرني أن الخبر ليأتيه من السماء إلى الأرض في ساعة من ليل أو نهار فأصدقه». Цо-м соьга, пайхамар, аша тамаш бан хӀума дац, и-м цхьана буса дӀа Байтул-Макъдисе вахана. Цул гена йолчу меттера цхьана сахьтехь дийнахь я цхьана сахьтехь буьйсанна стигалара вахьйи дуссу шена, лаьтта тӀе аьлла. Цо и дуьйцучохь и бакъдеш Ӏаш ву со-м. Цхьана буса Байтул-Макъдисе гена яц, стигала латта мел гена ду вовшийн, цигара догӀуш долу хабар бакъдеш Ӏаш волу. ХӀара ас бакъдечул кхин тамашийна хӀума дац, нагахь санна цо и бохуш делахь бакълуьйш ву-кх и, шу цецдовла оьшуш хӀума дац. Аьлла, Делан элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀевеара иза. «فقال: يا نبي الله», элира цо, хӀай Делан пайхамар, хӀокху нахе ахь дийциний, хьо сийсара Байтул-Макъдисе а вахана, цӀа веана аьлла. Валлахь, дийцина ша аьлча. Дийцахьа суна, и Байтул-Макъдис муха ю, дийцахьа суна. Со цигахь хилла вара, аьлла-кх Абу Бакр Сиддикъа. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира, со дӀакхаьчча хенахь суна иштта дуьхьал хӀоьттира иза. Гира суна иза аьлла. Иза меттера и къамел дӀадолийна цо, Абу Бакр Сиддикъан, и Байтул-Макъдис цигара урамаш, новкъахь дерг дийца волавелча. Цо цхьа хӀума дуьйцуш, Абу Бакр Сиддикъ: «صدقت, бакълуьйш ву-кх хьо. أشهد أنك رسول الله». Хьо Делан элча хиларца тоьшалла до аса олуш. ХӀунда аьлча цигахь и хилла ву, цига дӀа цхьа бутт, дӀа цхьа бутт беза, ши бутт хан еза. Цхьана буьйсанна пайхамар цигахь цкъа а хилла вац, Ӏалайхиссалату вассалам, цул хьалха массарна а хууш ду. Амма Абу Бакр цецваьлла, цо и куц хӀоттича, иштта и бакъдина волу, кхин ца вуьйлуш, цецвуьйлуш, цигахь хьагуш санна, цо и дийцича, иштта: «أشهد أنك رسول الله، صدقت يا رسول الله», олуш юха-юха. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и дийцина ваьлча, Абу Бакр Сиддикъе Делан элчано аьлла-кх: «وأنت يا أبا بكر الصديق», хӀай Абу Бакр, хьо ву-кх Сиддикъ ву-кх хьо, тӀех бакълуьйш верг ву-кх хьо аьлла цигахь. Абу Бакр Сиддикъ аьлла, иштта цигахь тиллина аьлла сирато. «فيومئذ سماه الصديق», оцу дийнахь пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан цӀе Сиддикъ тиллина. Бусалба динах дӀаверзинчун хьокъехь Дала аят доссийра: «وما جعلنا الرؤيا التي أريناك إلا فتنة للناس والشجرة الملعونة في القرآن». Оха хьуна гайтина йолу стигала ваккхар гайтина ма дац нах зерхьам бен. Бакълуьйш верг мила ву, бакъ воцург мила ву, юхаверзаш верг юхаверзина, тӀеверзаш верг юха кхин чӀогӀа ийманехь совваьлла. Къуръан чохь хьахийна болу неӀалт аьлла болу и стом нах зебе бина бац оха, аьлла. ТӀаккха цхьаболчара боху, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, пайхамар асхьабашна юкъахь разногласие, оха цунна ихтилаф, жима къовсаме даьлла гӀуллакх. Пайхамарна эцу вигар гӀенах вигай, саца виг ву иза, дегӀ цӀахь хилла цуьнан. ТӀаккха хӀо аято хӀун боху? Иза гӀенах хилча, нах зер хир ма дацара, пайхамарна гӀан гина, гинехь гӀан ду-кх аьлла дӀадоьрзур дара. Иза вахьйи делахь, бакъ ца дечо, гина ца хилча, зер хир дац. Цо шена бӀаьргана гина аьлча, тӀаккха долу и бакъдарца, а гӀан гина аьлла бакъ дан там. Цундела оцу нах зер дуьхьа бен дина дац аларо хоуьйту, и гӀенах гар дац, и самах гар ду. Шен дегӀаца вахар ду. СубхьаналлахӀ. Боккха боху бакъ. Иштта пайхамара циге вахана, и цӀа веачи, церан Абу Бакр Сиддикъ и бакъвина, и адам чӀогӀа цецдаьлла. Цул тӀаьхьа Делан Элчано шен оцу байна болчу ИбрахӀим, Муса, Ӏийса, церан сипат хӀоттийна. ИбрахӀим муха вара аьлчи, шу накъостах тера волуш, и шу накъост цуьнах тера волуш, оццул чӀогӀа вовшийн тера волуш стаг вайна вац шен, и шиъ бен, ша ву цо вуьйцург. СубхьаналлахӀ. Ва амма Муса аьлла, Муса пайхамар Ӏаьржочу аматахь ву аьлла. Лекха ву иза аьлла цо. Мер дуккха, доккха долуш, айаделла долуш вара иза аьлла. Шануат тайпанчу нахах тера вогӀуш вара аьлла, и шу халчу тера дуккха мерош даккхар. Ӏийса пайхамар цӀе бос болуш вара иза. Лекха воцуш, лакха воцуш юккъера вара иза. Хьийзина меш яцара цуьнан. Юьхь тӀехь ша бани чуьра араваьлла, тега санна цхьа цӀелаш йолуш, хаза бош волуш, цхьа тӀехӀиттина цӀе, тӀедарчий санна тӀехӀиттина, иштта беснаш долуш вара иза. Моьттар дара цунна тӀехьаьжча, цуьнан коьрта тӀера охьаоьхуш хи ду. Цуьнца хи дацара. Хи охьадоьдуш санна, чӀогӀа хаза юьхь яра цуьнан. аьлла пайхамара церан сифат хӀоттийра. Ткъа пайхамар сифат Ӏелас хӀоттийна-кх. ТӀех веха вацара иза аьлла юха. ХӀо юкъа йолу вайн пайхамар сифат довзийта дезаш долу дела, сират олу, и хьахийна массара. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, пайхамарийн сифат гуц хьахийчи, иштта вайчунниг тӀех веха вацара, лекха вацара иза. Цхьа дукха тӀех лоху вацара иза. Юкъа накъарчу барамехь вара иза. Ӏарбой санна дукха тӀех чӀогӀа хьийзина, чӀогӀа чо бош вацара иза. Дукха тӀех шера охьа нисса чо бош, меш йош вацара иза. Юккъера вара иза. Аьлла, иштта хастийна цара. Доккха дегӀ дош вацара, жижигах вуьзна а вацара, кӀай бос бош вара иза. Кхин юкъ-юкъахь беснеш детталуш вара цхьана басахь. Ши бӀаьрг чӀогӀа хаза бош, пханарш шуьйра дош, бӀаьргийн некъарш дегӀа дош, куьйга а, кога а хӀуттуш, анди йолуш вара иза аьлла. И дӀавоьдучу хенахь, цхьа сеца а ца соьцуш, цхьа шерра дӀаводара иза. Ша цхьа басах чу вогӀуш санна, оццул цхьана эшарехь воьдуш вара иза. Пайхамарийн могӀара дара цуьнан пханарш юкъахь. Комаьршаниг вара иза тӀех нахала. Дог майра вара иза. Дуьйцуш долу хабарехь нахала бакъ вара иза. Ша тӀелаьцна чӀагӀо елахь, я тӀелаьцна стаг велахь, дош делла велахь, йина чӀагӀо елахь, ша ларве тӀелаьцна цхьаъ велахь, нахала чӀогӀа тешаме волуш, оцу тӀехь даш тӀехь чекхволуш вара иза. ТӀевеанчун юкъаметтиг дика лелош вара иза. Сийлахь вара иза. Дуьххьара и гуш волниг озалора цуьнах, лерамца и хӀайбате хетий. Амма цуьнца эволавеллачун везалора иза. Цуьнан куц мел хӀоттош волчо алара, оцу пайхамара хьалха, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, я цул тӀаьхьа и санна верг вайна вац-кх суна. Оццул чӀогӀа куц долуш стаг хилла вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Умму ХӀанис Абу ТӀалиб йоӀ дуьйцу. Пайхамар стига, оцу Байтул-Макъдисе вахар хьокъехь. Иштта шен цӀа чуьра дӀавигира иза аьлла. Ша йолчухь веана, буьйса йоккхуш волчара оцу Абу ТӀалиб йоӀ дуьйцу. Пхьуьйра ламаз дира цо, иштта тхо дийшина Ӏаш дара. ТӀаккха сатасале, самадехира тхо цо. Пхьуьйра ламаз дина дӀадийшинчул тӀаьхьа боху. ХӀокхо иштта дийцина. И пхьуьйра ламаз диний хаьа шайна, и дӀавижа, цхьа маьждиге веана, вукху хьадисехь маьждиге вахана аьлла, хӀокхо иштта дӀавижина аьлла. Набарна дӀатевжира, шайна наб кхийтира. Юха Ӏуьйранна самадехира шаьш ламаз дале. Иштта цо сийсаз шоьца пхьуьйра ламаз динчул тӀаьхьа шуна ма-гарра, цул тӀаьхьа Байтул-Макъдисе вахана цӀа веана ша элира, шуна ма-гарра. Аравала гӀерташ ша тӀаьхьа елира, делахь хӀинца юха харц вийр ву-кх хьо цара. ТӀаккха цуьнан ден йиша ю-кх иза. Аьлла, пайхамаре ма гӀахьара тӀаьхьатосаелла. ХӀан-хӀа, дуьйцур ду ша, цара ца там бахь, цара хӀуъа дахь дӀадуьйцур ду ша аьлла. Иштта шен гӀарбаш тӀаьхьа яхийтира цо, ладогӀахь, наха. Цуьнга хӀун олу, цо хӀун дуьйцу аьлла. ТӀаккха пайхамар тӀевахча, эцна дийцина-кх оцу, цо яхийтина йолчу гӀарбашо. И нахана тӀе а вахана цо дийцира, цецбевлира уьш, тӀаккха цара элира, билгало хӀун ю. Ахь дуьйцург дуьйцуш хезна дац тхуна цкъа а аьлла. Цхьана буса Байтул-Макъдисе а вахана, цигара цӀа валур вац аьлла. Пайхамар элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цуьнан билгало хӀун ю аьлча, цхьа иштта аьлла куц хӀоттийра цо. Цхьа хьуьнах динчу боьрахь, цхьана хьенех тайпана нехан къепил яра со дӀавоьдуш. Оцу сан хьайбана охьаюьллуш йолчу лоро яьккхинчу гӀовгӀано човхийра и къепил. Цхьа Ӏаьмкил едира церан. Аса цунна тӀе а нисбира уьш, со Шема агӀор дӀавирзина волуш. Цул тӀаьхьа Зажнан олуш болчу лам улле со кхаьчча волчохь, цхьа хьенех тайпа, кхин тайпа нах бара цигахь шайн къепилс дӀабийшина Ӏаш. Охьайиллина пхьегӀира, тӀе хӀума а тоьхна. Аса тӀера хӀума дӀа а яьккхина, оцу чуьра хи мелла, аса юхане дӀакъевлира, ша ма-хиллара. ХӀинца шуна лаахь, и къепил цӀа йогӀуш ю шуна, Макки чу кхочуш ю шуна. Байда, Санияту ТанӀим олуш болу лам, оцу лам чухула сехьа йолуш ю, Байда олу цунах, Санияту ТанӀим. Иза метташ чу йогӀуш ю шуна. СубхьаналлахӀ. Хьала яьлла, Ӏаьржий кӀай, Ӏаьржий, ну, сира бос бош, къовкъарахь. Эмкал ю шуна. ЙогӀуш, элира, эццехь гӀой шайна лаахь хьовса. Адам дӀахьедира. Ма меттиг ца битина. Цецбевлира уьш, цо куц хӀоттийна эмкал яра. ТӀаккха бахана пхьегӀанах лаьцна хаьттира цара. Иза цхьа хӀуьнех динчу лома уллехь шу садаӀаш долчу хенахь, хи чохь долуш пхьегӀа яра, элира. ПхьегӀа-м яра, чохь хи долуш охьаиллира. Юха тӀера дегӀара дӀа а йина долуш, чохь хи долуш лаьтташ яра юханехьа. Ша дӀадуьйшучохь чохь хи дара цунна, самадевллачу хенахь хи дацара цунна. иштта карийра шайна иза, хи ца карийра шайна. Аьлла, иштта тӀаккха бисинчаьрга хаьттича, тӀаккха пайхамар бакълуьйш вуй хиъна, тӀаккха цецбевлла, иштта вукхара элира, тхан эмкал яда а едира, юха цхьа гӀовгӀа хезира тхуна. И гӀовгӀа хезча, хӀокху йишина шу эмкал олуш. Тхо цига тӀедахча тхан эмкал оха хьалийцира. Аьлла, массара и хӀумаш хьадийцина, тӀаккха пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Къобал ца вина, ца вина. Иштта Байтул-Макъдисе вахар нисделла цунна. И до йоккха билгало ю иза. Тамашийна болх бу иза. АлхьамдулиллахӀ. МиӀраж. Пайхамар стигала ваккхар. Пайхамар боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Байтул-Макъдисехьа ша ламаз дина а ваьлла, пайхамар вовшахкхетта ваьллачул тӀаьхьа, стигала ваккха лами беара шена. Но и муьлхачу кепара хилла, муха хилла, цуьнан куц хӀотто хуур дац, стигала хьалавалар боху маьӀна ду-кх иза. Цул хаза хӀума дайна дацара шена. И хӀун лами бу аьлча, стигала воьду некъ санна. Веллачу стага шен ши бӀаьрг тӀаьхьа хьадош, са долучу хенахь лечу стаг меттиг ю иза. Цига дӀахьажа бу аьлла стигала хьалха. Со цуьнга хьалаваьккхира Жабраил-малик. Оцу стигала неӀарех, массо а неӀаре кхаччалц. Дуьххьалера неӀ Бабул Хьафаза яра. Оцу Бабул Хьафаза олуш йолчу неӀаре кхаьччи, цигахь малик дара, оцу хӀора ИсмаӀил цӀе йолуш. Цуьнан куьйгалле кӀелахь 12 000 малик дара. Оцу хӀора маликан куьйгалле кӀелахь 12 000 малик дара. Пайхамар ша и дуьйцучу хенахь 12 000 аьлча, кхин цо терахь далийчи, Къуръан чохь Дала цу хьокъехь аьлла долу аят дешар: «Ва ма яӀламу жунуда раббика илла хӀу». Хьан Дела бӀо хууш ма вац, мел бу церан терахь, уьш АллахӀ воцург цхьа а ма вац аьлла. Уьш дукха ду. Иштта со, Жабраил-малик, оцу неӀаре вигчу хенахь, оцу малико элира: «Ман хӀаза, я Жибрил, хӀара мила ву?» аьлла. «Къала Мухьаммад ву», аьлла. «Къала: ава буӀис, ава къад буӀис?» И хаттар дина, хӀора малико дина иза. Пайхамар веаний-м царна хууш хилла. Хаттар хӀун ду? Ваийтина ву иза боху маьӀна ду цуьнан. Цундела цуьнан маьӀна хӀун ду аьлчи, стигала охӀлуне юханехьа ваийтуш ву хӀара аьлла, самукъа долуш, кхо эла хилла, и ваийтур ву аьлла шайна аьлла дела, ава къад буӀис, цецбуьйлуш, ваийтина иза хӀокхе. Илайхи аьлла, Бухарис хьадис далийна, ава къад буӀиса илайхи аьлла. Иштта и хӀокху вало дахийтина боху маьӀний дина цунна цхьаболчарна, амма цунах царна лууш дерг самукъадаьлла и вогӀуш. Лаьтта охӀлуне и ваийтина дела, юха стигала воккхучу хенахь цунах самукъа долуш. Дала и ваийта хан тӀе а кхаьчча, ваийтина иза олий, хаттар деш, Жабраил-малик ваийтина олуш, цара цунна диканца дӀа Ӏовдеш. Иштта хьалавоьдуш хилла иза. Пайхамар боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьненан уллера стигала со кхаьччу хенахь, маликаш дуьхьал кхийтира суна. Массо а малик доьлуш, кхо эла хилла самукъане дара. Диканца доӀа дора цара суна. Хаза хьал де, маршалла хаттар. Цхьа малик тӀе Ӏоттаваллалц, хӀора стигале тӀехь маликашка хьал де, маршалла хоттуш дӀавахча, массо а доьладелла долуш. Оцу малико цара аьлларг элира, цара санна доӀа дира бакъду доьлуш къежна кхо эла дацара иза. Вуьйш санна, ша элира Жабраил-малике: «ХӀара хӀун малик ду, хӀара вуьйш санна доьлуш ма дац, я самукъане ма дац, ма кхоьлина малик ду хӀара, ма чолакх малик ду хӀара», элира ша. Жабраил элира: «Валлахи, хьол хьалха цхьанне доьладелла ма дац иза, я хьол тӀаьхьа цхьанне доьлалур долуш ма дац иза. Цхьана дена и доьлалур долуш хиллехьара, хьуна доьлалур дара иза. ЖоьжахӀатина тӀехӀоьттина долу Малик-малик ду иза. И доьлалур долуш дац, и чолакх малик ду». Пайхамар элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Къуръан чохь Дала шен куц ма хӀоттадор ду-кх и маликаш: «МутӀаӀин сумма амин». Эцу меттехь Далла муьтӀахь ду иза, ша долчу меттехь тешам ду иза. «ХӀай Жабраил, — элира, — ала таъмуруху ан юрияни нар, суна жоьжахати гайта алахь цуьнга». Эр ду ша: «ХӀай Малик, Мухьаммадан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, жоьжахати гайта», — элира. Оцу жоьжахатина тӀехула цуьнан экъа дӀа а айина, жоьжахати гайтира, и жоьжахатин чуьра цӀе айелира, кхерста йолаелира иза, карзахъяьлла цӀе айелира. Ша оцу цӀаро дӀалацарна кхеравелира ша, боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Оццул доккха хӀума дайна дац. ТӀаккха ша элира: «Омра дан юха дӀакъовла алахь цуьнга иза». Жабраил-малик дӀакъовла иза элира, юхане и цӀе ша йоцчу а йохана, и дӀакъовлаелира и жоьжахати, цо цуьнан экъа тӀееллера. Цул тӀаьхьа пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, боху: «Иштта оцу стигалахьа дуьххьара хиъ Ӏаш цхьа къонах вайра шена. Массо а адамийн синош тӀедохьуш, дӀахьуш, цо са гойтуш, адамийн синош велла-веллачу дерг синош тӀекхоьхьуш дара цо. Цхьадолчу синан шена тӀедеана долу диканиг а олий, самукъа а долий дӀахьажадора цо. ЦӀена са ду хьо, дикачу дерг са ду хьо олий. Вукху синан алара цо шена тӀедеача, уффин олий, ма гатто ю-кх суна хьоьх олий, реза воцчу уфф алара цо. ЧӀичкӀаш хӀо дара иза. Боьхах са ду-кх хьо, боьхачу дегӀа чуьра хьадаьлла ду-кх хьо олий. Ша элира, хӀара мила ву аьлла. ХӀара хьан да Адам ву-кх элира. Шен берийн, шен зуьретан синош велвеллачуниг тӀедохьу цунна. Муъмин стеган, Делах тешаш волу бакъволчу муъмин стеган са тӀедеача, воккхаве ву ас. Олу цо: «Ма цӀена са ду хьо, цӀеначу дегӀачуьра арадаьлла доьдуш ду хьо». Керста стеган, песикъаш стеган, боьхачу стеган са дӀадахча: «Уффин», – олура цо. «Ма гатто ю-кх суна хьох», – олий, ца дезара цунна иза. ГӀайгӀане вора цо иза. Боьха са ду хьо, боьхачу дегӀачуьра арадаьлла. Цул тӀаьхьа цхьа къонахой байра шена. Балдаш дара церан эмкалийчех тера даккхий. Керахь жоьжахатин тӀулгаш, тӀулгех тера цӀераш яра церан. И цӀераш оцу шайн даккхийчу балдашхула чу теттара цара. И цӀе юкъанехь тӀехьа гӀо, аравоьдучухула араялара цара. Ша элира: «ХӀорш муьлш бу?» «هؤلاء أكلة أموال اليتامى ظلما». Зуламаца, харцонца бай даьхний диънарш бу ша. СубхьаналлахӀ. Бо даьхний дара доккха хӀума ду иза, доккха къа ду иза, даккхийчу къинойх пайхамар саллаллаху дагардина долчу ворхӀ къина юккъе догӀуш. Зуламца даар хӀун ду? Деваша велахь, деда велахь, да велча, Ӏуналла деш ваша хуьлу воккха. И бай даккхий хиллалц даьхний хьадай йиш яц цхьана ден. Нагахь санна шен аьтту бацахь, ша и цунна Ӏуналла дар бахьана долуш, цу тӀера аса дай бо даьхниг болх бойтуш, и дӀадилла а ца латтош. Цунах базар даьккхина, лажийттина, я цхьана меха юкъа дагӀийтина, ахчано ахча ма дохьу. Лело хиъча. Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀадиллина ма латтаде аьлла-кх бай даьхний. Закато дуур ду, закато диъначул тӀаьхьа диснарг эшдуур ду, дӀадолу ахча лаьтташ дац. Цундела ахчано тӀе ахча лохьуш волу, цо ахча хуьлу цо болх. Бусалба динан хӀун лаьа, бусалба динан болх бан лаьа? Наха. Цара тӀехӀоьттинчу нахага бусалба дино царна белхан меттигаш кечъе, яккха хьажа баккха, нах мукъа ма битта баккха. Бан болх бацахь, тӀаккха бан хене ваккха хӀума лур ю. Оцу тӀехь онда болх бусалба дин экономический политика хаза нехан санна чӀогӀа. Амма къиной агӀор дуьстича, харцонца бай даьхний дара. И таӀзар хир долуш ду царна къематдийнахь. Тахана дууш ду иза. СубхьаналлахӀ. Да велла, бер хержа, дехоша, ненахоша пенси къуьйсуш Ӏаш волу. Ткъа аса бо хьакъ, и гуш со. Иштта дуккха а ду-кх уьш. Цуьнан хьокъехь цхьаммо кхидолу ахча доккху, кехаташ доккху, харц кехаташ леладо. Эцун шаьш жоп. Цул тӀаьхьа кхин къонахой байра шена боху стигалахь, оцу жоьжахатин чу хьожуш. Геш яра церан, яккхий. ФирӀавн охьа. Боьха стаг ву ФирӀавн. Фараонский цивилизаци йолчу хенахь, вайн исторехь хууш ду. Воккха сахьир хилла иза. Дела ву ша бохуш, Къуръан чохь боьха стаг хилла ФирӀавн. Дала доккха таӀзар, ашаддал Ӏазаб Къуръан чохь ФирӀавнна, цуьнан эскарна, цуьнан къомана, керстанна уггар чӀогӀа Ӏазап ло аьлла Дала. И уггар чӀогӀа Ӏазап делча, нехан некъ буй дӀасалелаш жоьжахати. Оцу новкъа юккъехь Ӏаш хир бу боху хӀорш, и геш ерш. ТӀаккха пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша элира боху, хӀорш муьлш бу аьлла Жабраиле. Жабраил малик элира: «هؤلاء أكلة الربا», риба йиъна нах бу хӀорш аьлла. Риба йиъна нах, процент ю иза, наха кредит оьцу, кредит машинаш оьцу. ТӀаккха дуккха бакъдерш тайп-тайп, мегаш берш, ца мегаш берш хуьлу иза, лизинговый система, кхин-кхин тайп-тайпана ю уьш. Амма муха яахь, и риба йиъош волу стаг кхана догӀу долчу къематдийнахь уггар чӀогӀа Ӏазап деллачаьрга гай хьеза а хьоьжуш, уьш эццара меттах а ца бовлуш, хьаггел эмкалш тӀехула йовлуш санна, оцу ФирӀавн эскаро хьоьжур болуш бу уьш, уггар боьхачу жоьжахатех болуш цара. Дала лардойла. Амин. Иштта доккха къа ду-кх иза. Цул тӀаьхьа цхьа нах байра шена боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Уллехь цхьана агӀонна диллина чӀогӀа мерза дерс дина хаза жижиг дара, вукху агӀор дина хьажа йогӀуш суьйла санна вон жижиг дара. Боьха жижигах дууш бара уьш. ЦӀенниг Ӏаддитира цара боьха жижиг дара. ХӀорш муьлш бу, я Жабраил, элира ша. ХӀорш дер бу, Дала шайна хьанал бина зударий Ӏадда а битина, зуда ялор Ӏадда а дитина, хьарамчу новкъа зударшка бахана нах бу хӀорш. Муьлххачу некъаца баханехь, къайлаха мах бойла цара, хан тоьхна нийятца мах бойла цара. Дала шайна охьабиллина болу бусалба динехь цӀена долуш, тайпа, тукхум чкъор кхуьур долуш, цамгар йолуш, цӀена кхуьур долу тӀаьхье ца кхиош, мух-муххо Делан дин бехдеш, агӀор некъаш лоьхуш, я зина деш, лелла нах бу хӀорш, и боьха шайн соьланаш дууш Ӏийр бу-кх уьш. Цул тӀаьхьа хьалагӀенаш сий, оцу хьалагӀенаш тӀе дӀаоьхкина зударий гайра шена боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀорш муьлш бу, я Жабраил, элира ша. Жабраил малик элира, хӀорш дер бу, шайн майранашна хӀун ду дац ца ховш, къайлаха зина дина, нахана дина бераш шайн майранашка кхабийтинарш бу-кх хӀорш аьлла. Ямарта зударий. Иштта нисло. Делан оьгӀазло чӀагӀъелла аьлла-кх пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Зудчун нагахь санна оцу оцу нехан воцуш маре яхана елахь, кхечуьнца лела а лелла, оцу майрачун хӀун ду ца хууш, къайлаха кхечун вина доьзалхо велахь, Делан оьгӀаздо ю оцу зудчун аьлла. Цул тӀаьхьа боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и хӀума шена гинчул тӀаьхьа шолгӀа стигала ваьккхира ша. Эццахь шена Ӏийса-пайхамар, Яхьъя-пайхамар вайра. Цул тӀаьхьа цара шуьнга маршалла а хаьттира, цара шега маршалла а хаьттира, Бухари чохь кхин деха дуьйцуш ду и хьадис, Бухарис, Муслимс, кхечара. КхоалгӀачу стигале тӀе ваьккхира. ТӀаккха цигахь цхьа сурт, шен сурта юккъе баханчу буьйсанна кхетта долу бетта санна буьззина хуьлу-кх и бетта тӀаккха, бутт юккъе бахча. Оццул хаза сурт долуш цхьа стаг вайра шена. Ша элира: «ХӀара мила ву?» аьлла. «ХӀара хьан ваша Юсуп ву-кх, Якъуб кӀант», элира. Субхьана. Цул тӀаьхьа йоьалгӀачу стигала ваьккхира. ТӀаккха цигахь цхьа къонах вара, ша элира: «ХӀара мила ву?» аьлла. «ХӀара Идрис-пайхамар ву», элира. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаккха элира, Къуръан аят дешира: «Ва рафаӀнаху маканан Ӏалиййан», аьлла. Дала Къуръан чохь аьлла, и Идрис лекхачу метте а йина ву аьлла. ЙоьалгӀачу стигале тӀе вайна ца иза. «Сумма асӀадани ила ссамаил хамиса», пхоьалгӀачу стигала ваьккхира ша, боху пайхамар. Эццахь тӀаккха цхьа воккха стаг вара, кӀай корта а болуш, кӀай маж йолуш, йоккха маж йолуш. Цул хаза воккха стаг вайна вацара шена цкъа а. Ша элира: «Я Жабраил, хӀара мила ву?» аьлла. «ХӀара шен къоман везна Ӏимран кӀант ХӀарон ву», элира, Муса-пайхамар ваша, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цул тӀаьхьа йоьалгӀачу стигала тӀе ваьккхира ша. Цигахь, вай хьалха ма-аллара, Ӏаьржачу аматахь веха лекхий волуш, мер дукъ доккху а долуш, Шануат тайпана къонахойх тера волуш, Ӏарбойн тайпа ду-кх иза. Цхьа къонах вайра шена. Ша элира: «ХӀара мила ву?» «ХӀара хьан ваша Муса, Ӏимран кӀант ву», элира. Цул тӀаьхьа ворхӀалгӀачу стигала ваьккхира. Цигахь цхьа воккха стаг вара. Байтул-Маъмур олуш долу цӀа ду-кх стигалахь, маликаш чулелаш зерат деш ву, вай хьажийн цӀийнан тӀехула ду боху, ворхӀалгӀачу стигале тӀе. Оцу агӀор тӀе а вирзина, гӀант тӀехь хиъна Ӏаш цхьа воккха стаг вайра шена. Оцу Байтул-Маъмур, оцу цӀа чу доьдуш зерат деш, хӀора дийнахь 70 000 малик ду, къематде даллалц юха оцу чу доьрзур долуш дац, юха доьдуш дац цӀа даханчу чу. Оццула дийнахь-буьйсанна чу оьхуш маликаш ду. Оццула шех тера, шун накъост хьалха санна, шун накъост шех тера волуш, иза шун накъостах тера волуш стаг вайна вац шена. Иза а бен, оццул терий вара и шиъ вовшен. Шех тера вара иза. И мила вара, элира ша Жабраиле: «ХӀаза абука ИбрахӀим, хьан да ИбрахӀим ву», хӀунда аьлча ИбрахӀим-пайхамар схьабевлла бу цхьаболу Ӏарбой. ТӀаккха со ялсамани чу вигира, оцу чохь суна цхьа гӀарбаш яйра, чӀогӀа хаза цӀе балташ долуш цхьа хьуьрал Ӏин мехкарехь. Ша элира: «Хьо хьенан ю?» аьлла. Ша Хьарисат кӀант Зайд ю, элира боху. Пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дукха везаш хилла волу. Пайхамар цуьнца Зайде кхаъ баьккхина, хьуна Дала иштта кечйина хьуьрал Ӏин мехкарех зуда ю, хӀусамнана ю аьлла. Цул тӀаьхьа массо а оцу стигала воккхучу хенахь, пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу хӀора стигале тӀехь долчу малико кхаънаш бохуш, пайхамар хьан ваийтина вайга, стигала охӀлане ваийтина иза олий, хаттар а деш, оццул самукъа долуш. И олуш бен цхьана малико хьалавалийтина вац, оццул маршалла а хоттуш. ВорхӀалгӀачу стигале тӀе кхаччалц и меттехь вай дийнахь-буьйсанна деш долу 50 ламаз тӀедиллина. Стигала ваьккхинчу буса. ТӀаккха ша и тӀедиллинчу хенахь, Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, фарз дина тӀедиллина. Фарз дина тӀедиллина долу вай пхи ламаз. 50 диллина иштта дуьххьара. И тӀедиллинчу хенахь пайхамар юхавирзина хьан вогӀуш, Муса-пайхамарна тӀекхаьччу хенахь. Муса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, ша цӀе яьккхича пайхамар боху, дика накъост ву шуна иза аьлла. ХӀунда аьлча и бахьана долуш, цо къа мел деш, Делан хьикмат ду иза, Делан кхел ю иза. Дайдина иза. Цо соьга хаьттира, маца ламаз перз дина тӀедилли хьуна Дала аьлла. Ша элира, 50 ламаз. Ламаз хала ду-кх, хьан уммат гӀийла ду. Деле хьала а гӀой, дайдар дегӀахь хьайна, хьайн умматна, элира. Ша юхавирзира, иштта хьала охьалелаш, Дала сайна, сайн умматна даза и дайдаллалц, 10 ламаз тӀе даладаллалц. ТӀаккха юхавирзина хьан вогӀуш, хаьттира шега. 10 дийхира ша, 10 дуьххьара 10 дӀадаьккхира шена тӀера аьлла, иштта 10-10 дӀадоккхуьйтуш, охьавеара ша боху. Иштта и дӀадоккхуш охьавеъча, пхи ламаз тӀе кхаччалц 10 аьлча, иттан меттала дела аьлла хир ду, цхьаболчара пхийтта дӀадаккхийтина аьлла. Пхи ламаз доцург Дала дӀа а даьккхина, иштта тӀедиллира, цул тӀаьхьа пхи ламаз дохьуш ша Мусан тӀе кхаьчча, цо элира, хьалха санна ницкъ кхочур бац аьлла. Сайн Далла тӀе воьдуш, Деле доьхуш, охьадаккхийтина ша пхеа тӀе кхаччалц, сайна эхь хетталц кхидӀа доккхуьйтур дац ша аьлла, ша элира. Делах теша а тешаш, уьш Делан парзаш хиларх а тешаш, Дала шена тӀедиллина долу парз кхочушдан дезаш хиларх а тешаш, волчу стагана уьш кхочушдахь, шена царна ял хиларг сатуьйсуш, уьш кхочушдинчун 50 ламаз динчун ял хир ю-кх и 50 парз динчун аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта цигара цӀа веана. Дела реза хуьлда хьуна, Асвад. Делан Элчанан, Ӏалайхиссалату вассалам, дахар ахь довзийтарна, Дала мукъалахь, тӀейогӀучу передачехь кхин дӀа дуьйцур ду-кх вайша. Махкахой, цу тӀехь оха таханлера передача ерзайо. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.